Televidente, bon bini den e programa Herencia di Siglo Binti. Awe nos ta combersa cu señor Anton Hilarion Anthony. Na momento aki e tin 89 aña di edad, of 88 aña di edad, e ta bayendo pa 89 aña. El a nace dia 21 di october di 1913 na Boneiru. Nos ta den e bario di Rincon caminda awe. Nos a combersa cu Tonton, manera nan ta yam'é, riba su bida, riba con Rincon tabata antes y tambe specialmente riba Credit Union Lourdes di Rincon, cu ta un credit union, un credit union cu Tonton tabata un di su fundadornan. Nos ta bin dice grato cu e entrevista awe cu señor Tonton Anthony. Casi 89 aña pasá den e bario Rincon aki Tonton a nace. Tonton a bira un persona hopi conoci tambe den e bario di Rincon. Tonton, danki pa acepta nos awe den Cas di Tonton pa nos combersa riba cosnan di antes. Tonton tin casi 89 aña di edad, esey ke men di ta basta aña, Tonton. Mi ta kere tene Tonton lanta den Rincon, ke Rincon tabata otro, Boneiru mes tabata otro. Sigur si. Kiko Tonton ta kòrda di e tempunan ei, tempu Tonton a lanta di e bario Rincon? Wèl, nan a kuminsá ku mi mes dia ku bo a manda nasi aki na Rincon, mi a lanta aki na Rincon. Despues ku nos a yega e tempunan ei nos mester a kumpli seis aña pa bai skol. Despues di seis aña pa bai skol, skol Rincon manera nos tabatin. I laga nos bisa ku mi mester e tempu ei ta seis aña skol ta tin, zesde klas anto, seis klas ta tin. M'a bai ku seis aña, bon, Dios a yuda mi semper ta kambia klas tur aña si Dios grasia. M'a keda diesdos aña na skol, no. I ora m'a kaba skol, komo m'a keda seis aña na skol, m'a kaba skol diesdos aña. Si, korekto. Ora m'a kaba skol, mi a manda mi bai siña mèsla huntu ku mi tio. Pasobra e tempu ayá nos a bisa ku ta trabou físiko so ta tin, ta tin kuenta intelektual, di trabou intelektual. Ta tur hende ta. Ya sa, no, no, Ta bo mama sa traha? Nos bisa, bisa traha normal. E tempu no bisa, tur hende a hala garoshi, so ta, ta traha boi pesa ta tin e tempu, no. E tempu nan nos a traha e, nan nos a traha kas, sena a bai traha kas, ma ta kas di piedra. Nos piedra ku raska ku kos asina ku lanta e muraya kuné. I ta bo mester traha e, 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 laat nos e bloki ku tin awendia pa ku en keda en liña, ma e tempu ei ta bo mester traha e piedra ei na moda ku bo sak'é pa pa e, e, e drenta liña pa e traha pa pa bo lanta e muraya. Ta bo mester bai kap e, e, e. Si, mester kap e piedra, mester eslos, anto e raskanan ku kap tambe ta di pa pa yena muraya. I e piedra ta tene komo se peg'é ku klei, e tempu nan tin. E cement ta den spotlight no. Ta ta pa no mester traha henter dia den sol cayente ei ma ya sa cu mester move. Oh no nan tabata e piedra ei. E piedra? E piedra nan ei prome tempo nan sa haya nan fo'i ceru no. Ceru nan asina sa tin e piedra especial nan pa pa nan traha cune. Anto despues tempo nan ka bini cu ta tin truck cu cosa cu e piedra nan e canti laman. Mas tantu despues tempu, ma prome tempu ta e riba sera ei mester bai e kibra doi piedra, nan ta bai kibra e piedra, bosha nan, anto pa hende karga nan riba kabes. Ku buri ora riba buaka riba buriku trese bin pone kaminda bo mester nan. Asina e moda tabata. O e kapment di piedra e ta sosodé riba seru mes òf n'e sitio òf ta kaminda atras? E piedra ei mester bini na kaminda e tereno ta pa e kas. Ta e piedra mester bini anto pa e mèsla nan haye pa nan pa nan trahe nan mooi lanta muraya anto. O e hende ku ta bai buska e piedra ei esei no mèsla? No ta mèsla? No, e hendenan ku ta bai ku e piedra ta e hendenan kibra no kibra doi piedra no. E kualke hende no di yonnan ku ta traha nan tin nan e tempunan ei nan ta bai ku nan barete ku nan kosnan asina ei sa los e piedranan ku muku ku kibra nan pa nan ta kibra na un balor ku hende por karga. Por bai ku rewa kaminda por hiba ku rewa kaminda ku burika barka riba dje ota riba kabes su pone tres asina kosnan ta ta yega ami ke mester yega. E ta basta trabou, basta trabou. Trabou serio ta tin. Manera por ehemplo tempu mi a dansa si a tende mi a tende mi ta ta ainda tempu nan a trae misa ei por ehemplo no nan a kibra piedra na e seru pariba ya e aya e CMS nan ta bai kap e piedra ma pa pa esei na piedra masha grandi nan ta na trese nan den garoshi ku kos asina. Son sa tin tres ai na e tempo ai. Asina nan lanta tur e muraya ma mi a kere tur a pega u klei nan mi a una te. Ta duro si. Si na bom ta hopi aña no esei casi aña caba e misa ai tin. Parta di asina nan a cuminsa e trabou nan ai. O e ora e piedra yena na e lugar di construccion e ta e mesla ta cape of ta tin hende special cu ta cape? No, ta mesla, ta mesla tur cos no. Manera por ehempel mester kap e piedra di skina, te e piedra di skina te master, ta riba dje bo ta rek liña. E skina djaki banda ku e skina djaya banda, e skina mester tin dos kara. I e mesla mester pone bon na chumbu, e tempu ta tin profil manera e ultimo tempunan ta chumbu ta traha, mester pone piedra na chumbu no. Mester pone piedra i bon sigura na bon posishon na chumbu pa e ta rèks bon pa e ta bon chumbu. Anto pa rèk liña riba nan dos huntu, no? Esun djaki ban, esun djaya ban, pa por yena e piedranan den liña. Esun, esun mester kana. I e chumbo ei tambe mester traha fo'i ora bo a pone e promé piedra abou aki, ta te ora bo yega esun mas ariba ya e chumbo ei mester pone piedra, chumbo riba tur, anto laga e chumbo baha bin kue Te esun e prome nan mes abou aki. Asina mester subi pasobra un bo un bo bandona e prome piedra ei tampoco foi esun ku bo pone despues. Segun bo a pone riba dje bo mester pone tur pa nan keda chumbo ke ke prome piedra no. Asina e muraya ta lanta ku muraya ta lanta recto no. Di e forma ei. E klei o no nan ta haña e klei? E klei si bo hañ'e kualke kaminda den serkania nan ei mes ta koba e klei. Debe tin un sierto klei espesial si bo mester pasa buska tin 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 de klei nan ei por ser ta muchu tai en ta sirbi pa traha tin ka muchu groso groso tampoco tin un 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 ku ta sirbi pa klei pa material anto nos bisa. Ta tin hopi si den Rincon hopi den tipi klei ei? Si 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 manera aki banda mes tin. Ai banda sa tin un burai klei ku nos a bisa. Ai di lai klei poko na esei mes a tin un burai klei ku e lugarnan mas seka. Tin bia por ser ku bo mester bai un por ser poko un shen meter mas aleu ke kaminda ta. Tin bia hasta dos shen meter mas. Ta yuda aye no. E klei ta mas pega ke piedra si. E klei ta mas pega ke piedra. Sí. Klei bo ta haña unda bo ta. E piedra si mester a bai busk'é. Abo, piedra si ta leu mester a bai. O ken ta karga kos riba nan kabes? Hende muhé òf hende hòmber? Tur, tur dos. Hende muhé sa karga, hende hòmber sa karga. Ta tur sa karga meno ta tin. Mucha tambe no. Manera e nochi asina ei, nos, despues nos bira poko mas grandi, bo bira mucha ku ya pasa dies aña. Na bai kada nochi ku luna kla tambe no. Hende tantu hende muhe damanan i kabayeronan tambe bai kara riba ta nochi no. Bai kara piedra i mucha ta e kara esun ke por karga. Anto e estilo ta ta e tempo ei anto e doño ku mester e piedra ei ta hasa maishi ku pinda te esei ta e básicamente pa bo pasa boka ku nan. Esei ta pa bo diverti ku nan. Pa bo diverti ku nan si. Si nan tin carga mi pia por esei ta bai nuebe ocho anochi mi pone ei. Te ora ta come pinda cu maishi cu cos. Come maishi ora nochi. Oh, e cargo di piedra ta paga nan pa haci trabou of ta boluntario nan ta hacié? Boluntario no, mas tanto boluntario. E nan ta yuda otro hopi tempo e tonton. Ta asina esha ta. Prome esha yuda. E trahadornan mester paga, manera por ehemplo e nan caba e kibra e piedra mester paga nan. Of si bo pidi un hende bin carga piedra pa bo cu su burico den dia o co, bo ta pag'é no. E cos tin paga ma mi kema e pagamento mes ta masha placa e tempo ei no. Ora bo haci trabou henter dia ta bate 60 cent shon ki ta Ma e tonton su tata ta gana un cuanto pa dia si un 60 cent? Di? E tonton su tata como mesla e kiko ta gana mas o menos? E mesla ei na e tempo ei nan tabata gana mas o menos den prome tempo nan asina como e bisa ei. Prome ku prome aña 30 nan ta laga no bisa. E mes lan e ta gana por ser un florin pa dia no. Ma e e e doi trabou ta duna kuminda si, nan a kome si no. E tres kuminda pa dia nan nan a kome anto nan a gana un florin. Anto esun ta yuda nan traha ku no bisa e nomber ku nos. Ku nan tin ta Antolan, no? E son e kue doi kue trabou. Kon nan llama? Antolan. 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 So e traha di Antolan. Kue doi kue trabou e ta, no? Anto esei a a gana mas poko. Esei ta sun e kuater rial, kos asina. Ma esei e kuminda. Mi ke men e trabou ei a duna e kuminda dele. Pasobra tur a koperá ku otro, no? Cosnan asina ei, pasobra un hende a bini fe hopi leu, pasobra un hende te na su cunuca mester bini traha na Rincon. Pues ei mester cuminda e tempo ei. A cuanto tempo ta tuma nan pa traha un pa traha un cas di piedra asina aki, un cas regular? Well, pa saña cu ta mustra, ma ora nan bisa nan debe traha un cas cu hadrei, cu nan marca e cas ei, ya den cuatro pa cinco siman e cas ei ta tur cla. E e muraya nan ta traha nan te ocho pia haltu no. Asina nan a traha nan. Ya ya e casa ei a keda kla kaba. Mas a da seis siman asina ki anto tur kos a kla. Hopi lie. E hopi lie. Despues mas ta tin mas mas por ser cuatro mes la tin no. Anto e carpinter tambe cuminsa traha y un carpinter traha tambe porta cu cosijn cu cos asina. Esei tambe. Esei nan tin den tempo. O nan ta usa mesun tipo di hermentnan di un mesla djawendia? Mesun tipo di hermentnan ta tin e tempo Well, e e tempo mesla sa semper sa usa su e e cap e scoy pa capo piedra no Martin no, ta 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 un tipo Martin e tin su boca cu su cabes no, anto ta e boca ta cap e cabeza e mester dal riba piedra pa paso tin tin bia piedra sin fasun ora cabeza di Martin mester dal riba dje ta un tipo cos asina ta no, anto cu hacha tambe no manera hacha cu cu ta cap palu mas cu ta usa pa cap palu mas anto a cap ta cap e piedra cune. Y otro hermenda ta. Cuchara y mezcla. Cuchara cu cosnan asina. Cepillo cu cosnan tambe ta tin. Cos cos asina. Eso ainda ta. O con nan ta pleister cas tempo nan ey? No tin cement tonton ta bisa. Cu kalki no. E tempo nan ta cu kalki sa pleister. E kalki ey ta kima men kalki ta tin hopi hopi cos mi nan sa kima kalki e tempo ey no. Anto nan mashike mester mashike kalki ey. Awe, o replacement ei. E por keda un dia, dos dia, machiká ei na monton ei montoná. Anto dia ku nos a traha ta hadié bashaba pa nos a mulé ku ku chapi ku kosnan asina ei. Anto p'e ta bira un material bon pa traha bo. Pasobra ku Maske kalki awor aki ku su santu bai e ta e ta mara masha bon. Ke men boso bruya ku santu si ke mes. Ku santu si. Mesko ku cement hoy en dia. Mesko cement ma pero esai cement bo a usa mas santu no. Tem na bru na brua un kalki un cement kuminsa un kalki un santu of Ora play su fini mester pone dos kalki un santu asina no. Ora un como mezcla cu ta traha un casa asina ki awendia nan ta bay pinta casa riba mapa e tempo ta tin e cos asina tonton of ta. No sa tin nada di cos e tempo ta awo tin hopi cos moderno tempo a trece. Ku bo mester pasobra e tempu aya E mèsla semper tin mèsla espesial tambe no ku ta markadó di kas. Manera e tio di mi mes ku mi a bisa ku mi a bai siña serka dje ta un de hòmbernan kampion pa marka kas pa drecha kosnan ma e marka mi kas pa yewa mara ta tur e kosnan ei ta tin e tempu ku nos a tin kuenta tin kuenta di nan di kuenta di bou lat ku no e sort di kosnan ei no ta tempu ku bo tin. Riba liña bo tin midi riba liña bo sa tin e e meter band si tambe sa tin no ku bo por rek bai kue anto pa bo rek e liña ei riba awe awendia nos a bisa e ora bo a klaba e e e cosa den tera no ku Anto pa bo rek e liña i bai busk'é, anto pa bo bole rek esun djaya banda, anto pa bo hinka haks den nan dos. Esun djaya banda pa pa bo pa bo drecha nan tur bon na haks. Esun a bai aya, esun a bai aki, ku tur tur pa nan kue haks asina no ta trae. Ta dje moda ei anto Jesús a ta marka e e fundeshi la koba dos fundeshi bin koba fundeshi. Mi sa tin yena mi fundeshi ku ni heru ni ta konosé heru ta piedra seku tur e kosnan ei ta tin e fundeshi a kobá si mas tantu duru no ku nan por kob'é por ser tin kaminda bai duru lihé por ser mas ménos di un pia hundu tin kaminda ta pasa un pia i mei mas un pia i mei hundu pa bo yena piedra den dje no. Ome ei mira kasnan bieu tonton ku Den dak e spana i ku pali mondi. Ta pali mondi nan sa usa? Sigur sigur. Nan sa usa pali oliba i nan sa usa pali mangel. Esei nan nan sa span kas ku ne den tempu prome. Sigur sigur. Ta tur kos a di mondi e tempu ei no. Laga por ehemplo e koseinan ta kadushi nan sa kap den mondi pa bin labra nan drecha nan pa nan saka e laga nos bisa e skente liento. Pa bo pa trae kosnan. E karpintero tambe sa tin masha trabou pa hasi tur e kosnan ei pa trese nan. Bon, awe no bisa pa keda kla esei tambe. Bo ta hopi trabou ta den. Si, si, ta tin trabou. E panchi mes riba e dak ei, no nan por haña. Ta bo por a kumpra panchi fásil tempu nei? Kual dak? Dak i panchi. E dak i panchi. Wèl, dak i panchi den tempu promé ta masha poko ta tin, no? Mas tantu tabata kai pal manshi. Porque as pa di piero, a piero ta pal manshi na kubri riba dje, no? E tempu ni zim ta masha usa. Den tempu prome na ku mi papia, e tempu na ku no ta asina mesla na e zim na met a kuminsa bini sima ta masha usa, no? Ta ma panshi tambe ta di kai panshi tambe sigur. Ma e panshi nan no ta Nan haya lata si cumpra di cu ta bin djafó si tok tur e cosnan ei. Ta tabatin tipo di skentelina, palu djafó nan cu por bin, ma tur palu tabata, tur cos tabata rudo no. Laga nos bisa e carpinter nan tin palu refiná, laga nos pon tabla refiná unda e tin awor. E tempo aya tur palu ta no usa palu shushi. Te carpintero ta skaf tur e cosnan ayi, drecha nan, saca tur spons, saca tur cos fe fe cosa no ta bin nada regla asina. Ta puru manda atrás e tempo ayi. Ora e Tonton menciona cu ta traha casi hadrei, ta tin mas tipo di cas cu ta traha? Kico casi hadrei y tin mas tipo di cas, mas model di cas e tempo nan? No e tempu na ya un ta tin kas otro ku na ka ku a drei no e kas sin ku su a drei esei ta tin mas tantu esei nan ta yama kas grandi tambe ma ahi banda me tin algun ku ainda ahi ku nos por mira e kas ku tin na cosa ahi ba pegao gasolina ahi pompa gasolina ahi e kas ahi. E tin mas aña caso ta para mel a sinti mire mane ta e murayanan ta mira nan modernis'é e ta dicen sigui riba dje so esai ta te cas di hende nan mas Cu moda. Mihor di Rincon aya ta no e ta dicen riba dje ma ta un cay piedra traha tur e piedranan ta na meta ai ta ainda bo nan nan saca e murayanan e nobo nan a modernisa diferente cos. Riba dje cambia zintu ultimo tempunan e zintunan e ta sa wanta masha e tempu ta tur zintunan ka wanta masha aña no. I e palunan tambe ku ta span riba e kasnan ku ne tur ta wanta masha aña. Palu di mangel, palu di oliva, palu di. Nan a bisa ku nan ta kapnan ku luna, no? Oh si, E kos ta yuda tonton? E tempu nan ei ta ta ku fòl man sa traga tur e kosnan, ora luna ta yen. Tempu nan ta tempi No tempi kap kon ku ta asa ora ba sera trankera no sera trankera e rama kunuku nan sa tin tur e tempu nan sa tin ku e waya nan ku e ta ora forman no ta e sera trankera. Pero ki ta pasa si bo kap e pali den e otro temporada? E kria bestia putri lihé e kria bishi sigur sigur esei nan ta. Tin duda riba, no tin duda riba esei. No, esei ta sigur. Aki me manera wak aki aki semper tin manera yo snoei otro dia nan ku a snoei e mata nan. Semper wak a fòl mano ora luna yen. Mi ta snoei nan. Wak tin de kos nan ei na hopi na pura mi tin chikoti ku koko mi tin ei den ku por ser tin mas di dies aña. E ta na bon bon no. I si kita pida palu den tempu na e luna chikitu principalmente e palu ainda besha e como se bisha cu e entonces ai ta saludabel esai ta asi awor mi sa cu awor un poco cos a cambia cu nin bishi mas pero e tempu nan si. Pero tonton lanta hopi na cunucu tambe como mucha? Si mira mucha hopi na tempu di cunucu nan ta bon esai nan no ta tin ya su bay cunucu. Sakawa na dos por, sakawa na una ku tin saka na tanki tempu yobida pa kabritu, kria kabritu, e kosnan no tin, no lanta den kos ei. Bai kunuku, bai piki palu, so e tempu ei no gas fi kushina ta Palu. Tabata palu, despues era gas, antes stof ta tres pia di fogon, no ta sa no ta tin e tempu ei. Tur kaminda, kasnan tambe no. Ta tin miseria nunka den den rico. Si si. No tin tem miseria ku bo sa awa si awa no kai por ehempel. Oh tin tem miseria ku sekura para hopi no. Tambe sa para dos tres aña di sekura e tempu nai ma enfin ma hende a biba tog manera por paso e hariña ku nos sa kome mi ke mende ku no e tempu nai ta miseria para wenti mas difícil pa kome no nos ta tin e hariña heavy. Ma e tempu esun nòmber ta Dusman. Esun nòmber di hariña Hilda ta nan sa yama e Dusman. Mi sa kumpra un kani Dusman òf un pinchi Dusman. Ta esei. Oye kual a yama Dusman? Ta e marka di hariña òf? Si si mi por ta nan sinti nan yama e Dusman nan yama. E marka ta ma so di merka e bini e tin su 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 marka di hariña ku e yama pero den saku grandi ta bin si saku shen liu asina aki. Anto hende hendenan ku por principalmente hendenan ku a traha na e kunuku grandinan e por esei na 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 tuma nan racion por esei na busa un saku pone na kas of mitad saku loke sea ma me den pueblonan aki no kore kore ta ta tur ora nan esei ku kumpra por esei Un pinchi hariña, un cani hariña, osea cana so bisa, no tin cu e liu tampoco no. Esai no tin haci casi tur dia no. Ma ma dusman e tempo era dusman no bisa. Yo e me mucha e mucha ke ke come dusman, a come mas no, e mucha ke come manchiquita, dusman ke come. E no ta por la tin tempo no ma ni modo di haci. Ta tin hopi pacus den, hopi tienda den Rincon e tempo nan, Tonton? Ta tin hopi tienda den Rincon ku ta bende ku provishon? Si, ta tin balente pareu pareu nan ku sa bende nan kosnan no e kofi kofi ku suku ku kos nan pipita kofi ta tin e tempu no anto pa e hende meto te hasi kofi te mulé esei ta tin e tempu anto suku tambe ta tin un tipi suku nos a yama suku klenku e ta muchu na bista masha ten no e ta konosí masha. E de grandi ke asina aki, tin bia usa mitá suku. Ora bo kumpra dos plaki suku, e suku henter mi kere ta kosta mi sa por ser diesinku sen por ta. E gran un kos asina. Un klenku asina. Un klenku. Mi ta kòrda presi kon e ta kosta, ma bo bai kumpra dos plaka di un plaka ta. So ta koko ku tin, kada hende ta un plaka tin, dos plaka tin, e kumpra un plaka suku, ta koko tin. Te bida ta tin den prinsipio, nos tur a pa aye a lanta aye ta den dje no biba ta krese. O Tonton su kas di Tonton su su. mayornan ta aki banda mes di Rincon? Nos a mas pabou e. Mi kas nan haya sinti den un kas manera nos a ten Caibara. Son atra Caibara ta ta toca kai piedra. E modo di Caibara no. Tin biaha nan a fur'é paden un poco cu piedra pareu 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 pleist'é. Tin biaha ta bati a batié cu lodo tambe. Un tin modo di fur'é. Wel nan nan lanta den un cas asina ei. Enfin, cu palu mainshi y rama di flambeu. No tin hadrei, esei si esei si no tin hadrei. No usa ramada no, pa pa ta flambeu e ta ca bueno flambeu ta un ramada su ilan. Ke men ora ma haya sinti ma haya mi den cas y bara rama di flambeu. Enton despues tempo a a circula mi. Mi tata bin fe Cuba, su su ma su mama su mama no na bida mas. Anto te tata bieu a keda den su cas, e cas ta cay pie te para ayi ainda no. Anto con cu bay bini el a bin un gana y cen fe Cuba y mi a kere el a bin cumpre of nan cu nai cu ruman cu ruman ayi. Nan a bin el a bin aye lo pon coke por a paga. Enfin nos a bay den. E ta cay piedra. Ma naturalmente ya sa palu mancha riba y e adrei, ta tin adrei si di piedra tambe, ma flambeu riba dak. No ta tin zin, no tin nada, eso no ta paso tempo. Asina no crece den casnan asina. Bon, televidente, nos ta presentando e programa Herencia di Siglo Binti. Awe nos ta combersa den e programa aki cu señor Anton of Tonton Anthony den e bario Rincon. Nos a sigui djis aki ratu ku mas di e kòmbersashon. Den programa Herencia di Siglo Binti awe televidente nos ta kombersando ku Tonton Anthony den e bario di Rincon. E tin 88 aña di edat. Bayendo den direccion di 89 aña. Tonton a sigui lanta den e bario di Rincon. Ora Tonton bira mas grandi, Tonton a keda haci trabou di mesla mes of otro trabou? No, no mucho. Ma si e mesla cu mi por bisa cu ya den e tempo cu mi ta tin, nan a bisa ya diescuatro, diescinco aña mi ta por traha caba, no? Cu 12 aña mi mi tambe por a pone piedra, tambe yuda traha muraya, no yuda, mi tambe a bira un trahador den mi diescinco añanan asina ahi, pa diesseis añanan. Ma despues di temponan ahi no ta mucha no pleita pa no pa no bai afo tambe no, pasobra no ke keda aki riba, no ke no ke bai mira kiko tin afo na aya. Anto nos no bin bai Kòrsou, mi a no bin na Kòrsou mas o menos despues di diesseis aña pa diesshete aña asina. Esei mi bai Kòrsou, ora mi yega Kòrsou, e ku mi a bai kuné, ta fásil pa mi haña trabou e mèsla. Anto mi a bai traha na bai traha na isla, kantor yòn asina, bai traha, bon, hasi tur e kantor ku kona asina. Ma e e e pago tampoko no ta masha, aunke bo na Kòrsou no ta masha kos ta gana tampoko. Well, mi ta mi ta tin gana di bai naviga anto, no? Mi ta mi ta ke biba e bida di navigashon. Mi tin hopi kompañero di mi nan no igual na mi, ya nan a nan a chèns di naviga, bueno, nan a pone kabes. Mi ta despues mi pleita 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 mi a kita mi a kita fe isla anto. Ma ora mi kita fe isla e hende ku mi ta abou yega i ba mi Kòrsou, El a busca un trabou na restaurant pa mi. El laga mi hinca cabe bay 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 laman tampoco mucho. Anto mi a traha na restaurant na Punda mi a traha na un restaurant. Ta mucha por ta cu no bon diesshete aña asina. Mi ta sirbi den e restaurant nos a traha. Tin waiter. Sirbi mesa si sirbi mesa no manera no ta bay. Well den e restaurant. Mi mester bisa si na un banda no. E restaurant mi ta agradecido na un banda pasobra den e restaurant ba ba haya den hende regularmente no. Pasobra e clientenan di e restaurant tabata mas tanto e chafernan di auto di Kòrsou e tempo ei. Nan no bisa auto di hür, ma e tempo sa tin auto di hür. Ta tur auto ta Nan mura se igual ku otro famia ku tur kaminda, ma nan ta tin nan stashonnan ku nan a bai para pa biba di pa hir pa kore outo no kore outo di hir nan ta nan ta trabasha wèl nan a bin kome ei den wèl semper mi a tene mi tambe no bon Dios gracia mi a haya laga mi bisa nos edukashonnan tabata hopi. Correcto den tempo nan cu bo a lanta bo a crece cu hopi respet no e e chofer nan mi na sa bofon mi na basta pasobra na sa sherry sa paso bo a papia cu bonodiano bonodiano asina aki mane bo por rincon rincon asina aki bueno nan a laga tenta bo ah ah bai bo ne bai mi con asina no nan a tenta bo un poco ma laga no bisa mi sa tuma chiste si mi ta hari. Ah, tonton ta rabia. No, no ta rabia, no hari contento cu nan, nan a custumbra cu mi, no. Nan a tira nan chiste, nan a y me gusta nan moda, so nan no sa custumbra. Nan chiste bay bon y nan ta trata mi bon. P'esey mi ta masha contento. Y tin un hende cu mi bisa bisa awe, mi mi bo ke laga laga keda afo. Nos a yam'e Feli, Feliz ta su nomber. Un de shoférnan e antes ta mas grandi den tur ku ta biña e tabata un ya haltu riba 30 aña asina ku tabata. E homber un semper mi keda kòrda riba dje paso e doño di e restaurant e tempu e tabatin La Cruz ku La Union ta sali tur siman na pavimento korant a poko e tempu ei. E doño ta kumpra e korant ei e so lesa e korant ei. Un dia e shon a yega. La ya mi ta mi ta sirbi mi a duna sirbishi mi a spera mas hende yega mi ta tin un mesa bashi ei mi a kai sinta un rato na ne ma ta tin un koran la krus riba dje anto mi a sinta un rato asina wara hende yega anto e shon ku mi a bisa a kana drenta la bini la bin kai bin sinta na e mesa ku mi ta ta mi a lanta mi a pasa un manga kohe koran bai kite fe riba e mesa ei pa pa mi sirbié no anto ora mi a kohe koran mi a lanta bai di. Don, Cuminsa lesa corant? Asina la puntra mi. E nan a custumbra cu mi, no nan cuminsa chansa papia na cor nan aki, nan papia cu mi, mi tambe eri contento, mi sa rabia cu mi. Mi awe mi conteste, mane bobo asina aki, ah si ora ora asina feliz. E di hombro mucha, awor aki boso birando yon cu mano, mester lesa corant, lesa cos ta asina pa siña papia. Con asina, pa bo, pa bo siña. Pa bo siña. Con ta, ta conversa, con ta cos ta asina aki den, mester, e cos ta con mester hacié pa siña. Pero e homber pasa un angua así mismo e gaña, no? Despues di dia nai, m'a bin bira lesa, lesa de corant. Mi ta E korant ei, asina mi a libro mi a koe mi a lesa, ma ma bin kustumbrá ku lesamento anto. Ta tin e tempu ei sa tin nobela sa den korant sa sali tempu no, sa tin ta tin niun a ten ni e nomber radio no a existi e tempu ei ainda. Kuma e bisa den e 30 na ei no sa tin e nomber na ei mes. Wel ta den korant kos mas kos ta sali. Anto ta tin un ko e den la cruz ei nan sa sirbi nobela un nobela ku ta yama Yambo Bieba Bole na Wea. Mi akorda e nobela ei. Anto un otro ku ta yama Hasi u Siego pa bo bira biba riba mundo. E ta sa tradusi pa Tuyushi Leitu. Poesé na bida ainda mi ta mi sa mi ntende nunca ula muri wel poesé tambe esei shen aña ke na bida so e tempo na e homber e homber lo na lo ta den su 30 aña na asina e Tuyushi anto mi conoce si ke tempo ei wel mi ta lesa e novela na e cosnan ei ta hende ta haya hopi bo ta drenta den bida di Kombersashon ku kosnan asina ei. Esun ku no bisa si un siego por biba riba mundu ei, e ta duna hopi instrukshon. Bo ta saka hopi instrukshon pa dje. Wèl, tur e kosnan a yuda mi ku mi, bon, mi a bira lesadó, pero laga no pone asina. Despues e tempu mi por stòp di lesa mas. Te awe tonton ta lesa koran tur dia? Di? Te awe tonton ta lesa koran tur dia? Te, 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 te ainda mi, mi por, no, awor si mi por lesa, ma awor ke, awor a nenga mi si ya dos aña kaba, awor ke kompañá mi, ma mi ta lesa tur e koran. Tur dia. Despues tempo, e corant La Cruz e malesé bai 30 aña largo, de dia el a stop, den 60 na el a stop. 69. 69 el a stop, no? Wel, Dor a bin mensahero na su lugar. Ah, wel, ma malesé fe den principio aña 30 na asina ki bai tur siman. Despues mi a cumpra bukinan tambe di novela, manera mi tin buki di Conde di Monte Cristo cu tur e cosnan. Mi tin e bukinan ei ainda si nan ta ei mi a cumpra nan, pasobra mi ke lesa no. Te despues mi a bira lesa doi Bijbel tambe, mi a cuminsa cumpra Bijbel fin aña 48 no. Mas o menos mi a haya Testament Nobo anto, na papiamento asina ei. Mi gusta masha tambe mi a lesa Bijbel. Te ku mi a bira lesadó di Bijbel tambe. Mi ta un lesadó di Bijbel tur dia ku mi ta e ta tur dia mi sa lesa pida. Den buki Bijbel mi tin mir'é tur dia. Esa pida ta mas 50 aña kaba, no aña 48 na. Mi tin tur e kosnan ei. Wèn mi sa bisa mi a kòrda riba un tur ora, mi a yuda mi ta pone mi lesa si. Ke men Tonton lo konsehá tur hende tambe pa lesa? Sí, naturalmente, no, semper ku mi tin kompañeronan, sa mi a bisa nan, no, no mester lesa den kos ku no mester sa. Laga nos bisa manera den tempu di guera nan ei, nos a nabia hopi, sa nos a korant hopi, mi a bai Venezuela nan a kumpra korant ei tambe, e e pida ku no por komprondé no lesa, E ku e no komprondé loke a kumpra, a kumpra mitá wèb tin otro pida no me trahe pasá ta ki ta kiko no lesa no wèl esei no sa tin Ke men tonton nabegá si despues? Nabegá bai oh despues te bai nabegá despues mi kita rezando si bai nabegá Ah ya. Mi a bira nabegá me de barki isla ei mas o menos ku diesocho aña pa diesnuebe aña asina mi a bai bira nabegadó i Bon, den tempu nan mi bo tin bai ya, ba nobo nobo tambe, cuminsa traha yuda cu cuenta di koki cu cona asina ei, esei no cuminsa traha cune, ba den un, mami ta gusta dek masha ta traha den dek anto, traha di trabounan asina, den un poco tempo mi a bin bira den hunto cu matrosnan cu cosnan, traha hunto cu nan, mi a bin siña stuur. Ta den poko tempu, mi diesnuebe aña, pero mi binti aña mi ta, mi ta kuar mas gau. Mi tin ora mi hari ora pasobra mi sa hopi hende grandi nan ku ta tin matros bieu nan i nan ta tin miedu di brishi, pasobra riba brishi bo a vestí no. Pasobra nan tin manera miedu i nos hoben ku ta mas hoben bario di nos nan no si a tuma brishi pa nos, ta nos a vestí bario e tempu nan i ta. Da manera wou ki mi ta kere so mi prome mi a stop di navia me ya e cos a drecha hopi. Camino nos a yama Tablazo na Maracaibo no. Nos a bisa Tablazo ai den ta canal mei mei bui nan bo tin pasa taba mai dos ora dos ora y mei bo tin stira asina den e canal ai den cosa primi primi e ba si bo a bai aden ba topa Otro a bin afó tambe Eh, na pegá pegá ta pasa. Asina nos bai den lugá primí primí ku otro nai no ma ma mi a trae kosnan ei komo bai bin Dios a yuda mi ku semper ma semper a sali klera anto la no la yam'é asin. No tempo di Segundo Guera Mundial tambe a Tonton nabegá aina? Oh si mi ta nabegá si no na aña 39 na guera kuminsá mi tabata mi tabata na Rua si e tempo mi bai Rua mi tabata mi tabata na Shell mas so mi bai Rua fin aña 35 na bai Nabegá. Na banda bai nabegá, bai bai lago. Ya lago. Aña 39 ora guera kuminsá, mi ta na lago sigur sigur. O tempu ke nan a torpediá e barkunan na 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 lago no, na Baneruba, na aña 42, e tempu ei no na Tonton na ta, Tonton a nabegá no yet? E tempu ei laga nos bisa Ma mira na bida ho paso Dios a ke nos anto bon paso nos a hoy den peligro pa topa e guera e dia ei e dia de guia de tempo ei pasobra ku mi ta abor un barco ku nos a yama Andino no ma Andino ta un barco e ta hopi grandi ta un de barconan mas grandi di lago nan aya ta no ma esa brok don Kasi tur ora. Nos mester a sali fe Maracaibo pa bin Aruba pa no carga na Aruba pa bay Merca. Ta guera aden. No tin nos sabana bay Merca. Ma a sosode manera un cos a bini. Nos sali fe camino nos a carga na Maracaibo y ya core un poco andi na Brogdon. Mi por bin. No keda aya na Maracaibo pa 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 mira cosa. Lugar di keda na Maracaibo ey a sosode cu e cosa pasa riba un djadumingo anochi. No no tin mas o menos ocho dia caba na Maracaibo ey. A sosode e e mas cu ocho dia si. Paso no tin bin drecha e barca ey ta Maracaibo no se bini no. A sosodé ku e kuent torpeda a tuma lugá. E nan a torpa dja e barunan na Aruba i den Saki Maracaibo nan. Te meo no ta na Maracaibo nan nos no skapa. Awor nos ta dos skapá pasobra si nos a bai Merka tambe a no nan no nan no na un kamin. Pasobra ta kiko nos por hasi no. Wèl nos skapa e Merka, no bole skapa atrobe esaki Maracay. No ta den e liña esaki Maracay. Cosa cosa ta tristu si no no. Masha masha tristu. Pasobra ora nos a mira e e e djaluna mainta amanesé ku tur e otro bar nos a na Maracay sin ankra no nos ta di bai E djelma e otro barco nan ka carga pa sali, tur mester a ancra keda y pasobra nan por bai afo. Te ora no busa drenta aki ka pasa no ta bin tende ta ki a pasa. Nan sink barco nan ta corda mi keu nan sink den esaki marca mi corda tin aya Tiahuana tin aya en Veruba dos mi ta corda preciso nomber nan mi kere un tres nan e dia Nochi djawe nochi. Anto na rua mes na torpe dja Pedernales ku Oranjestad unda dja ankra ahi afo na rua mes na torpe nan. Ton tora di famia of amigu ku a muri di ei? Lief? Ton tora di amigu of konosí ku a muri di ei? E dia ku nan a torpedea ba e tanki nan. Ai si, ta paso semper no tur ta amistad ku otro no. Famia i muchu yega mi ta tin ma ma laga no bisa nos nabigantenan asina semper nos ta den bida familiar ku otro no wak tur ta konosí ta enorme. No ta tin un ta tin riba riba plachi ku tin na playa tin un nòmber Chichi di Rincon ki. Ku a muri. Ah, si, Ta si, ken ta, esei ta ta? si, ta un famia. Ta e úniko hende di Rincon ku nan a bisa ku a muri. Den plachi, no? De, si, ta e úniko. Por ta ku tema. Mi ke ku Chichi aki a muri, e muri, ne dia nochi el a muri. Ah, el a muri otro dia. De otro dia el a muri, otro dia. Si mi sa kua Chichi. Asina ei ku Chichi ta suei yuchi piyar. Ah, ya. Si, wel, el a, el a. Nan torbia su barku, anto mi ke ku basta dia despues na Kòrsou esei a muri, no na Aruba si, esei na Kòrsou, so nan torbia bar di Kòrsou tambe, ma e dia tabata un un desastre e tempu nai, sobra ta kuenta ku nan a bisa submarino, submarino, ma e submarino nai ta hasi trunfo asi. E submarino a torba un dia un bar di guera mericano ahi na Corsou ahi riba ref ahi, pafo pafo di ref ahi. Di un djadumingu den dia, trame dia. Ton ta tin miedu di nabega e tempu nei? Wel, naturalmente como hende bo cura mester tin ando yong bo cura mester tin grel, ma nos por haci otro moda tampoco, pasobra e tempo ahi ta obligatorio bo ta hoy. Bo ta navega ta obligatorio bo ta ku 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 un bai navega na koe usera mi di hasi ta bai bo mester bai ta tur e ta obligatorio e tempo ei nan a pone kos e navegante nan ku tur e wel miedu no ta laga e tin ma konforme kiko kiko ku bini bon bini kiko no ke hasi pasobra no mester bai. Bon, Tonton keda nabegá semper pa Lago òf Tonton bin bèk Boneiru despues? Mi a keda nabegá na Lago te aña 49, no? Despues mi a bini Boneiru un poko, anto despues mi nabegá un poko tempu na Kòrsou atrobe. Anto na aña 54 si mi a bandoná nabegashon mi bin Boneiru mi keda fast. Tonton a traha bek na Boneiru yori of no? Mi a bin traha si na gobièrnu mi a traha Ki ki tipo di trabou? Ki tipo di trabou? Mi a traha na gobièrnu, mi a drenta di pion dia mi a drenta, despues un dos siman mi a bira shòfer di dump truck. Mi a traha shòfer di dump truck, mi tin idea te aña por ta 61 pa 62 nan asina aki. Anto nan a bin Yama mi, mi sa palabra kla, ami pidi, mi pidi nada nunka, mi sa pidi nada nunka no, ma ta yama nan yama mi pone mi manera laga nos bisa un forma, nan bisa mi tempo, a bisa un opzitter, ami por papia palabra franco, pasobra te tempo e Bonaire a cuminsa desaroya, no Bonaire no ariba dje. Tonton bira conoci tambe na Rincon aki como co-fundador di Credit Union Lourdes, no? Blieft? E Credit Union Lourdes. Tonton ta un di e co-fundadornan, no? Ta Sí, un di e co-fundadornan, sí. Con e Credit Union a lanta? Con el a nace? Wel, Credit Union nan a cuminsa un tiki mas prome pa mi bisa, no? Credit Union mester lanta na Kòrsou 58, na 58, via Pader Römer ku Jules Royer ke nomber nan, varios nomber mi ta mi ta kòrda tur awor. Ta dan a lanta e Credit Union mas o menos nan sa bisa ta kos ku a bini di Jamaica nan di kosnan asina. Anto na e tempo ei mi a bole bisa atrobe mi a bole La Cruz adilanti atrobe. Tur siman La Cruz nan ta skirbi den La Cruz Tocante Credit Union, no cos cu relaciona, ta duna les, un les cu ta scirbi bon den corant di semana, ta bira lesa corant tur siman. Y mi tabata gusta e cos, masha mi ta gusta con e Credit Union ey. Mi sa pensa, mi di cualkier dia cu Credit Union por yega Bonaire, mi a bira miembro di dje, pasobra e ta un bon cos, so e ta papia bon tocante di e sintimento di ten nos a lanta e bida miserabel cu nos ta tin den e tempo y camina e camina cu nos a lanta Credit Union un shenti e tempo na lo un shenti cincuenta aña pasa shenti cuarenta aña pasa asina aki na Alemania no cu e bida cu nan ta pasa e tempo na Alemania well mescos nos tambe ta a lanta den un bida asina mi ta gusta masha. Anto so e pa casualidad na aña 60 el a yega Boneiru. El a yega Boneiru, mi sa ta un dia tardi, un dia lua tardi, ta den media trece Rincon. El a lanta na na Antriol, na Antriol a lanta mi ke via Jose Frans. Ta nan ta te na Augusto Flores ke na. Ta den nan a lanta e cos e bai Antriol na. Wel, kon ku bai bini ta un simon i dos siman, nan ku Demetrio nan un den otro, ta ta nan a trese Rincon na kai Demetrio. Ora Demetrio a trese nan Rincon na su kas. Demetrio a yama nos den besindario nan aki na un reunion, anto lo a papia di e Credit Union. Nan a papia riba koe di Credit Union. Tonton ta sa kaba kiko ta ta. Tonton ta sa caba kiko ta ta. Sí, ya mi comprende hopi di dje dia i caba pasobra mi ta lesa con nan tur siman mi ta gosa i lesa por le lesa otro de verdad mi a sosa gusta e cos no e la tenta mi si wea mi ta sa hopi di dje si ora mi tene asina bira masha contento wea asina mi bai cay den medio no sa mi cay den medio como un 30 hende asina ki mas o menos mi sa e dia nochi anto nos A bin tende, señor Frans a bin trece lesa e e cosnan pa nos pa sa ta kico ta cree. Yun la bin duna splicacion, no? Lesa splicacionnan basta ora largo cu con asina la bin conta over de cos cu nos a tende. Anto despues cu Prome cu tur cos despues lo a caba cu conseho di wèl mihor eligi e directiva awor pa cuminsa un bes. Na Fransa duna e curashi ei pa e ta meneer di scol e tempo ei. Wèl nan a decidi eligi directiva. Nan a eligi mi tambe ta den Na mi ta bin sali den e directiva no dies. Ke men ku no bira awor nos a bira directiva di credit union. Ma un credit union ku nos a bisa, laga mi bisa asina aki, nos a lant'é na Rincon. Pa hende di Rincon sigur i ta hende di Rincon lant'é. Ma sin hende di Rincon, pasobra no dies a kumins'é no. I un credit union. Nan no bisa ta skirbi riba papel ei ta bashí e ta. En tin en tin en tin nada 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 blou bashí. Anto a keda ku mi ta kòrda ku e shownan di playa a bin bai nos a ke nos a keda mas ultimo no dies. Anto ami a bisa por por no plama fe otro ala bo nochi bai anto ami a bisa palabra aki na por mi ta gusta bisa ami ma den kaso aki ta ami mi por bisa otro modo anto ami a bisa palabra aki mi di Nos a sali eligi pa nos diri un credeyun. Nos por plama fe otro. Nos mester trata mas pronto posibel pa nos bolbe bin hunto atrobe pa nos mira ta kico nos mester haci. Ta loke bisa palabra. Mesora tur dies a a ask cu tur cos tambe. Ah si, mañan y den mete a bisa no nos den mete di ma mañan anochi mero tur e por bin aki trobe pa nos papia. Ta suma e cos tambe. Den mete a ofrece su casa un bes pa su siguiente anochi. Anto su siguiente anochi nos a bai. E anochi ei nos a kuminsá proponé kon nos a buska e pueblo, pasobra mester mester drenta den pueblo, no? I ta nos dje, ta den nos dje nos a kompartí e moda di di bai pueblo. Anto ora ku trahamentu di kombersá no ku nos a papia di e pueblo, anto Jefrou Emma a trese dilanti di Wel, ora ku bo e busa pueblo, busa rei, pasobra el a ofresé su speelplaats. E ta, e ta kabes skol na Rincon, speelplaats ku por tene reunion. Wel, el a bisa, ora hende nan no haya hende pa bira miembro, mester, mester bloknoot, mester buki, papel, mester Ballpoint mester pa skirbi mester shen. Anto lak bin e di mihó no kada unu pone un florin di inskripshon. I si no te ora no inskribí no nòmber komo miembro di Credit Union ku un kes un florin no kaba un florin. Kese nan monta na dies florin pa kumpra e kosnan ei. E dia djarason nochi mester ta ta e dia no djamars anochi e dia ta ta. Pasobra e dia ku shon a bin ta djaluna nochi. Anto djamas nochi ku nos a reuní nos anto e ora ei a haya e dies florin pa kumpra kos nan a proponé ku e djadumingu siguiente ei mi a kere la kai na dia kuater di ougùstus por ta. Nos tur no pasa den pueblo no parti Rincon a dies. No cada un cu un parti pa papia cu e banda nan cu nos por papia contra cu hen. Y ami ta sinti masha entusiasma cu e cos mes a bisa francamente no mi ta gusta e cos. Mi ta traha e tempo ainda cu dump truck ma mi ta traha na Rincon tog. Ne mira. Ta sigur pues pues ya mi ta traha ya mi tin e pick up caba. Mi no acorda precies sigur ma ta aña aña sesenta no aña sesenta dump truck a traha ahi. Wel ma mi ta traha na Rincon aki. Wel den Rincon una cu mi pasa cu tin hende nan cu ainda nan a para papia bisa nan cu nos ta lantando un credit union bisa bisa mi a cubri Rincon. Anke ta mi Mi liña dje esei ta e blòk ainda di mi, ma duna ku mi pasa ku tin kompañero, si mi a puntra nan, bo ta lei den Shakao Sokawa papia di bo kuenta di Credit Union? Bo si a bisa mi si òf bisa mi no, tòg mi a bisa nan, si Credit Union ta tal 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 kos pa nos kuminsá spar loke nos por kiko ku no tin, e kos kon asina no, asina nos a kuminsá ku kon ku bai bini no. A keda djadumingu nos a reuni Boys Faith Plaza a bini basta hopi hende. A bin tene reunion i a pidi señor Frans tambe pa el a bin ke por bin duna un splikashon el a bini tambe kontentu boluntariamente bin duna un splikashon Boys Faith Plaza e djadumingu ei i nos a logra haya mas of menos un sinkuenta hende asina ei por ta mas ku sinkuenta ta kere por ta a inskribí. A paga florin tambe. Anto e momento e a funda tambe? E ora e a funda e Credit Union tambe? E ora e Credit Union su a cuminsa haya cen. Mi a cuminsa pa e dia bintinuebe pasobra no e no bira eligi caba e Credit Union wera. Pero la worde acepta si don? Si si. La worde acepta pa e pueblo. Si si e ora ta drenta pueblo no. Anto un 50 hende hunto cu nos por ta un decision asina. A bin inscribi nan nomber pagando e florin. Anto aine cada un hende tambe a cuminsa spaar 50 cent, 50 cent, no, no cumbinia spaar 50 cent tur siman. Nos tur, tur anto pasobra mi recorda den mi ta president, el a bisa nos tur no tur a spaar 50 cent pa no niun forsa otro, ta solo papia palabra. Pasobra anke bo por spaar mas cu 50, ma cu asina bo hisa man pone mucho, ba coba de otro un bon tempo. Pasobra e tempo ta gobierno so ta duna hendenan trabou, tres siman di trabou, tres siman, tres siman, anto ta paga 39 heli cu 60 cent pa siman. Esa un biyon ta gana e tempo ey. Bo a senta a scarce. Ma no keda Haci trabou asina ei, no haya hende, haya hende, haya el a cuminsa subi, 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 subi bai. Dios gracia, te cu prome cu aña caba no pasa shen hende a bai no, no ta bini contra esei. Y nos a pone un contract cu nos no ta cuminsa fiansa prome cu un aña. Tur hende spaar un aña lat. Spaar e kos ku bo tin te ku no isé tambe bo por spaar florin tambe ku bo ke. Bo spaar esei ta subi si no. Ma minimo un flor komo se un yo tin 50 sent e musha tambe por drenta ku kos asina kuminda por drenta wande aki mi ku mi kasá ku mi yu ta winda ta ei musha na skol e tempo. No no. Na winda na skol ainda e ta na E skol tèknische skol, si si bèrdat. Anto el a, nos tres a drenta tambe, ku vários mas, mi mama ta na bida ku rumannan tambe, no, tur hende a drenta e tempunan ei. Asina ku nos a kuminí pa despues di un aña nos tin fondo ku nos por kuminsá fia, asina nos pone. Ma nan ta entusiasmá, masha entusiasmá i nan ka bini te ku nan subi bai Ku nos te den matnan asina no ta tin manera tres shen hende kaba, riba dos shen pa busa tres shen kaba no. Bien ta tin e shen ta drenta kasi tur siman ta drenta shen. A pone na banko e shen ta aumenta. Lastima ke ora ta yegando aki Tonton nos ta tende tog kon e credit union a kuminsá no. Lift? Mi di ya lastima ke ora ta yegando Di nos entrevista, pero tòg nos a tende kon e Credit Union a lanta, el a bira grandi. Mi ta kere kualke dia nos a sigui papia riba e parti ei tambe. Riba e base, si. Riba e base. Mi ke gradisí Tonton si pa aseptá nos pa kòmbersá riba e kosnan di antes ei. Mi sa ku Tonton kere bisa algu mas na hendenan di Boneiru, hendenan di Antia. Si, si, si. Ma e un kos chikitu mas e Credit Union por bisa, no? Si. Nan a bisa esaki ta ku tin siña. Si, pa kòrtiku asina, si. Cu nos a no bisa seis luna no shete bisa un aña no cuminsa fia anto pa cabeza mi ta mi ta presidente di fiansa e tempo ayi mi a drenta ta mi ta presidente di fiansa anto ya den mei na ta bin un ricibimento y ya nos a tin nos a pasa un 2000 euro usa 3000 euro na banco caba no e nan a cumpli bon sey rende. Anto ami, por eso mi a yami ku ami atrobe, mi ta gusta si no, eso frankamente, ta forma di dat mi bisa ami, pasobra ku mata ami hasié. Den reunion mi a bisa mi di, nos tin sufisiente ke hendenan mester semper, algun hobennan mi tin mucha ta risibi ku kosnan aki, No por cuminsa saca fiansa cu algun hende cu ke. No por yama nan cu ta mester ser. Ma nan ta tin mucho mas cu por ser un 15 euro, 14, 15 euro. Ma nos por a fia dobel si, no? Wel algun famia cas cu e señora ke casa, mi keda nan tur dos aden, nan por fia. Por cada un fia 30 euro mes 60 euro. Y e tempo ahí ya cu 40 euro a keda cla pa ricibi un mucha tambe. Awo fiesta ta bo asunto, man ke men pa bisti cu cos nan ta keda cla pa e cos nan. Anto den mei na asina aki nos a invite nan cu ke cuminsa fia tin mester no por fia doble loke bo tin cu cos nan esnan den nan mi cuminsa fia. No cuminsa fia den Den ke despues seis luna mas asina. No warda un aña. Nos kumsa duna fiansa i tur hende ta paga bon. Nos a. Bon, danki Tonton. Mi ta kere ta danki pa e kombersashon, danki pa e informashon. I televidente esaki tabata tur den e programa Herensia di Siglo Binti. Te otro siman.